Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 1, 12 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawin kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Dr. Wan Junadi Tuanku Jaafar enggau bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi bisi ngabang Tahun Baru Cina ba hari ti kedua kemari. Tuai Pemegai Menua Sarawak enggau bini iya bisi ngabang ngagai Rumah Sapit Premier Sarawak ke lalu nyadi Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Local Government di Kuching. Penatai seduai nya diambat Datuk Amar Dr. Sim enggau bini iya Datin Amar En Ong sereta sida sebilik. Dulu agi hari tu, Tun Dr. Wan Junaidi enggau Toh Puan Fauziah bisi ngabang ngagai rumah sida orang dagang ti tebilang di Sarawak iya nya Datuk Seri Tay Chin Kin. Tun Dr. Wan Junaidi enggau bini iya mega bisi meri angpau enggau bantu ngagai 38 iku anak patu balu ari Kompleks Kebajikan Laila Taib. Sama nyempulang seduai iya, iya nya Menteri Kerja Raya Datuk Seri Alexander Nanta Linggi enggau bini iya Datin Seri Angelina Celestine Ujang. Ba hari ti kedua nyambut Tahun Baru Cina, Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg enggau bini iya Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tuanku Bujang mega bisi ngabang ngagai Gerempung Teochew Kuching. Premier enggau bini iya datai ba begunan gerempung tu lalu diambat Presiden Gerempung Teochew, Chew Boon Seng. Sama bisi nurun ngabang iya nya Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah sereta Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Premier mega bisi bejadika gimik 160 taun program enggau aktiviti Gerempung Teochew. Premier sereta raban iya udah nya ngabang ngagai rumah Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng ba Wee Villa Kuching. Ngatur pengawa nerima pengabang enggau ngabang ngagai pangan diri maya bisi pengerami patut diteruska kena ngerapitka kaul kelebih agi lebuh dunya diatu bepanggai ba teknologi. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, Datuk Wee Hong Seng madah ambil ke contoh kemaya hari tu nadai agi orang berkirum ke kad laban diatu mensia tebal lagi bertanya ke berita enggau meri selamat ngena online. Nya alai pengawa ngabang ngagai pangan diri nya siti ari cara kena ngerapit ke baru kaul. Perintah Sarawak ti tegap, rakyat hidup dalam pemaik sereta berbahasa ke budaya bangsa bukai mega ulih ngatur pengawa nerima pengabang enggau nurun ngabang di menua tu. Semua pupu raban bangsa di menua tu begulai sama nyambut semua pengerami ke bisi lalu nya siti budaya di Sarawak. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah Premier enggau bini iya ngabang Tahun Baru Cina ngagai rumah iya ba rumah iya di Wee Villa Kuching. Tahun 2024 ianya tahun naga dikarap dekat maik penghidup rakyat di Sarawak ti manah ngambil meruan berakup, lantang, berbahasa ke pangan diri serta penatai permisi rakyat mega dekat bertambah. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah ke Sarawak dekat majam mansang serta udah nyadi siti adat lalu perkara ke berguna benar ianya ninting tahun mayuh macam pengerami baka Tahun Baru Cina, Hari Raya Aidilfitri, Gawai Dayak, Christmas enggau Deepavali disambut begulai sama pupu raban bangsa di Sarawak. Ngatur pengawa nerima pengabang di Sarawak nya andang udah adat serta ulih dipedak lebuh rakyat ti anak ngira bangsa enggau jalai pengarap dikangau nyambut mayuh macam pengerami. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita maya rumah terbuka Tahun Baru Cina Datuk Seri Lee Kim Shin ba Dewan Datuk Permaisuri Permai Jaya Miri. Datuk Seri Lee Kim Shin 2 tahun berjurut ngatur pengawaknya ba Dewan Datuk Permaisuri Permai Jaya laban palan tu nyamai dilawak rakyat ba sitak Dun Senadin. Ia ngarap ke pengawak nerima pengabang tu dekat diteruska sereta nyadi cara dikena negap ke penyerakup, pengelantang ngau berbahasa ke antara pupu raban bangsa di Sarawak. Bertemu baru. Rayat di Kapit patut ngemeran ulah ngabang ngagai pangan diri maya bisi pengerami piak Kos Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang Ngau Adat Bangsa Asal Datuk Jefferson Jamit Unyat. Datuk Jefferson madah ke adatnya ukai semina maya pengerami Tahun Baru Cina aja, tak mega maya nyambut pengerami bukai, baka Hari Gawai, Hari Raya Aidilfitri ngau Deepavali. Tu beguna benar kena negap ke penyerakup pupu raban bangsa ngambil berbahasa ke pengarap ngau adat pangan diri. Penyerakup ti tegap ngujung ke rakyat ari pupu raban bangsa hidup dalam pemaik serta likun. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita lebong ngabang Tahun Baru Cina ngagai rumah tuai raban bangsa Cina di Kapit serta di Sempulang Kaunselor Watson Awan, Kaunselor Martin, Penghulu Sui Po serta pengereja pengawal Servis Center Adun Bukit Goram. Ekosistem kondusif sektor awam eksanya siti hari pengawak dikena negap ke budaya organisasi ti berprestasi tinggi ngau inovatif antara agensi-agensi upis perintah hari tinyedia ke Palan Ale Gawak, gaya kerja serta ulah ti patut dikemeran ke orang gawak perintah. Sapi Menteri Orang Indu Nembiak Min Ngau Pengantaraban Bangsa Dato' Hajah Rozie Yunus madah tu setipak ngau peminta nitia ke Malaysia Government Performance Index MyGPI ngau inisiatif ngangkat ke pemana amalan 5S orang gawak perintah ti berundia ke peminta nyedia ke Palan Ale Gawak ti berkualiti serta menyanagi ngambil relevan ngagai upis tau ke agensi. Ia madah ke ekosistem kondusif orang gawak perintah boleh ngangkat ke ngau ngadu ke perkara baru ngagai amalan 5S ti dikena sebedau tu ke alainya dekat merangsang orang gawak perintah gawak cara beraban ngambil pengawak ti dikerja mana hagi. Ia megah temegah hati ngau pengibuh serta komitmen ti diayan pemesai ngau raban bomba hari BBP Lutung ti baru dibuka 8 bulan ke udah lalu berjalai ke mayu macam pengawak mantuk mensia mayu setipak ngau visi orang gawak perintah jadi pengereja pengawak ngenatai ke agenda perintah ngagai mensia mayu kelimpah hari sistem servis ke cukup mana. Ia maksud kerja kutu bak pengerami nyuak ke sijil pendaftaran Mosula Al-Azhar ke sudut Eksa Balai Bomba ngau penyelamat Lutung di Miri bedau lama kuda. Pengawak ngelantang kati nyau pulai ke penusah lebuh dua ikut nembiak lelaki ditemu lemas maya mandi bak sungai anak jauh hari rumah Panjai Batu Lintang layar Betong kemari. Bilik operasi bomba bas bengkap penerang madah ke bangkai Norman Syakimi Surya Arifin ditemu orang urung pukul 3 ngalih hari. Berindik hari penusahnya raban penyelamat baik hari Balai Bomba Betung nyelam bak sungainya bak penalam 5 meter lalu mujur nemu siku agi mangsa Afiq Aiman Muhammad Idris ke berumur 17 tahun urung pukul 6.44 minit lemai. Dua ikut nembiak ke lemas tu ditetap ke raban perubat udah nadai bak palam penusah tu nyadi. Lalu bangkai dua ikut nembiak tu udah diserang ngagai polis ngambil dipansiak ngau silik agi. Operasi ngigak penyelamat diketu ke urung pukul 7 lemai. Sebuah bot tunda serta tungkang udah ditan ketegal di pelabak ngereja mayuh macam penyalah lebuh mansak kandang Tasik Tanjung Manis. Direktur Zon Maritim Tanjung Manis, Komander Maritim Gilbert Tingga Anak Numpang madah ke antara penyalah ti dikerja ianya hendak mujur mantai ke sertifikat register kapal, sijil penguntukan radas serta hendak mujur mantai ke pemendar sangkai bak palang penyangkai kapal serta beroperasi ngau nadai lisen kapal domestik tisah. Lebuh ke diperesa bot tunda ngau tungkang tok bisi sikut juragan ngau sikut kelasi peranak menua serta dua ikut kelasi rakyat menua luar ti berumur antara 28 nyentuk ke 62 tahun. Bot tunda ngau tungkang serta kru udah dibaik ngagai waf Tanjung Manis ngambil dipansik ngau silik agi nitia ke Ordinan Perkapalan 1952, Akta Kastam 1967 ngau Akta Komunikasi ngau Multimedia 1998. Karnival Lumba Ngau Main Zon Pangkur 2024 di Gedung ngerapit ke agi kawal pupu raban bangsa kelebih agi raban biak hari 14 buah genturuan pendiau di Gedung. Pengatur program Jemain Meden madah ke karnival tu meri empas ngagai rakyat di menuanya sekali ke bab perkara ekonomi atau ke peluang pemansang raban nembiak du diari lah. Bak karnival ke diatur Pampang Nembiak Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Zon Pangkur Gedung tu bisi ngatur pekir futsal, sepak takraw, badminton, batak tali ngau sukan eka. Kelimpah di lumba ngau main bangsal alai berjual pemakai ngau air irup megak bisi disedia ke ngatur pekit nyurak nembiak miat, zumba ngau maya macam pengawak ngelantang kati kebukai. Ba program tu sekeda genturung pendiau udah dipilih nyadi champion nyengkaum Kampung Tanjung Sap ba pekit sepak takraw enggau Kampung Lubok Buntin mujur nyadi champion ba pekit badminton. Kampung Benat, Kampung Sungai Paku enggau Kampung Lubok Punggor bulih lumur 2 enggau ketiga ba pekit ti dipasuk sida. Sama bisi enggau masuk karnival tu iya nya RTM, TV Sarawak, TVS enggau Bank Rakyat Pampang Matang Jaya. Karnival tu udah dipenyadika Kaban Parlimen Batang Sadong, Rodiyah Sabai. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu, ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku, Bu Mawin madah kediri, mupuk dulu.